Saludos amigos de Jairo Comenta, Jairo Baez, con ustedes como siempre para traerte las informaciones, las noticias picantes, tanto a nivel local como internacional. Invito a todos a que se suscriban, activen la campana de notificaciones, comenta, dale a me gusta y comparte el contenido, que eso obviamente nos ayuda muchísimo para acaparar el público, para llamar la atención en YouTube. Señores, ayer yo analizaba y decía, wow, pero al único que le ha convenido que Yailin apagara a Alexandra MVP es a Mozart La Para. ¿Por qué? Porque al apagar a Alexandra, de cierta manera, Mozart puede sacar la cabeza. Decía yo eso. Y resulta que veo que Mozart La Para, señores, tiene una canción que está dando agua a beber junto a King Zeus, y veo que hay una canción que ellos han tomado el control de, específicamente del top de República Dominicana en Spotify. Lo veo también que anda en YouTube en las canciones más escuchadas. Eso es otro top que hay aparte. Y veo que la prensa, señores, también está resaltando el trabajo de Mozart. Y eso es algo, señores, que realmente es bien interesante. Es algo que uno debe buscarlo, porque un ejemplo, tú te vas al top de Spotify y hay muchas canciones, hay 50 canciones y en su gran mayoría son de artistas extranjeros. Y ver a Mozart La Para ahí, uno dice, bueno, por lo menos no está dando dignidad, por lo menos no está representando. Y yo me alegro de que Mozart pueda retomar su carrera, de que Mozart pueda. Bueno, también está G1 ahí con una nana, pero yo creo que hay pocas canciones ahí, y es lo que digo, esa canción está teniendo mucha incidencia. Acá en República Dominicana. Y tiene, señores, y se nota porque tiene 239,000 streaming en Spotify. Eso es mucho, señores. Eso es mucho en Spotify. En Spotify eso es muchísimo, aunque usted no lo crea. Cuando una canción está así, que está cogiendo todo eso, eso es mucho. Y esta canción la está trabajando Glenn Pine, parece que es la nueva compañía de Mozart. Y King Zeus no había escuchado mucho a ese artista realmente. Pero, señores, veo que la prensa está destacando esto. Dice aquí, los mozaristas tomando el control. Mozart La Para recupera el número 1 en Spotify. El rey de freestyle logra una colorida versión en español que en 12 días ya sobrepasa el 1.1 millón de reproducciones. La canción es Baby Calm Down, Calm Down. Ellos lo hicieron como básicamente una versión y está poderosamente tomando la atención. Dice, lo que hacía mucho no pasaba en la carrera de Mozart La Para, el exponente dominicano recuperó la posición número 1 del top 50 de Spotify en República Dominicana con el tema Calma, una colaboración junto a King Zeus. El rey de freestyle, como se le conoce a este rapero, logra una colorida versión en español que en 12 días ya sobrepasa el 1.1 millón de reproducciones. Los mozaristas tomando el control, dijo La Para en sus redes sociales al llegar al puesto número 1 en Spotify República Dominicana. Dice, esta colaboración cuenta con un videoclip dirigido por Moisés Jordan Fear con la fotografía de Luis García.
Más que agradecido con este caballero, Mozart La Para, expresó el cantante puertorriqueño King Zeus. Con una carrera de 15 años, Mozart La Para recién promovió su álbum Next Level, que se quedó, no fue para parte, que reúne figuras de la talla como Nicky Jam, Damian Marley, Gente de Zona, Guayna, Don Miguelo, Bulín 47, entre otros. Edison Fernández, nombre de pila del rapero, es una figura de la música urbana dominicana que ha trascendido fronteras de su país, una posición, un territorio de Europa, Latinoamérica. Su repertorio incluye temas, para que muchos no lo comen, señores, para gozar, que de hecho hay una versión con Daddy Yankee, Tucu Tucu Tum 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 con Nicky Jam. También se pegó Si Te Pegó Cuerno con Farruko, a dúo con Charlene y Nacho, Llegar los Monstruos, colaboración con Chelo Chá, Mujer y el Kile. Yo me siento contento, me siento feliz de que Mozart La Para esté tomando el control. Y de verdad, anoche yo tuiteaba eso, digo yo, wow, el único ganador y que le ha convenido que Yailin le apague el sonido a toda esta gente ha sido Mozart, porque está sacando la cabeza, señores. Mozart, que tenía tiempo que no hacía como nada así, que llame la atención, como algo que tú dijeras, bueno, el tipo está. Y vemos ahora, señores, que la vaina está al pecado. Vemos ahora que el tipo está tomando posición, está sacando cabeza. Y eso es algo de verdad, eso es algo que hay que destacarlo. Porque, contrario a lo que muchos piensan, Mozart La Para dignificó la música urbana por mucho tiempo, en sentido de que temas como para gozar, lo que te propone, tú lo puedes tener, levántate, temas así, que son temas limpios, como se le denomina, entre otros, tuvieron mucha incidencia, y ese repertorio de eso, llegan los monstruos, men. Llegan los monstruos, men. Llegan los monstruos. O sea, son temas que verdaderamente significan el género urbano, porque, señores, realmente ahora lo que hay es una rastrería en las redes sociales. Vemos como los temas de ahora como que no son temas bandidos, por decirlo así, y hay que destacar eso también. ¿Saben por qué hay que destacar eso? Porque, señores, destacando eso, uno se da cuenta de que, señores, contrario a lo que muchos piensan y contrario a lo que muchos decían, señores, el tema lleva tiempo. El tema tiene más de 11 días ya. O sea que lleva un par de días ahí montado en esa tendencia. Y por eso que digo, mucha gente pensaba que la carrera de Mozart ya estaba devastada, que Mozart no iba a poder salir a camino, que Mozart no iba a poder salir adelante. Y estamos viendo una renovada carrera de Mozart. Estamos viendo que de cierta manera sí él está saliendo, sí él está logrando colocarse con esta canción. Por eso es que digo, hay que decirlo, señor, y lo retengo. Siempre llega un punto que un artista puede dar un susto, que un artista puede recuperar su posición,
puede recuperar su posición. Y ahí estamos viendo cómo Mozart La Para está volviendo a reconstruir su carrera. Todo el mundo sabe lo que pasó con Mozart La Para, que luego de él declarar básicamente su amorío con Dalisa Alegría, mucha gente efectuó como que fue una infidelidad por parte de Mozart hacia su pareja, Alexandra, que en ese tiempo todo el mundo sabe que estaban en vallas publicitarias con su hija. Una atrocidad en sentido de que, señores, Mozart La Para estaba en todos los lados aquí. Y yo sí me alegro que él no se ha parado de trabajar, Mozart, señores. Mozart no ha dejado de trabajar. Mozart y señores, el tipo está bien, porque el tipo no ha dejado de trabajar. Y estamos viendo que él está recuperando, señores, todo de Puerto Rico. Déjame ver. Todo Puerto Rico. Y de verdad, hay que decirlo. Y hay que dársela. A Mozart por el panel puertorriqueño King Zeus. Déjame ver si aparece en el top de Puerto Rico. Yo lo que sé que en República Dominicana la canción está corriendo. Y coño, eso está bien. Eso está bien que así, pero es que digo, mucha gente dice, no, ya la carrera de este se fue. Ya la carrera de ese, ya la carrera de Mozart ya llegó a donde daba. Ya no da más. No da más. Y estamos viendo ahí que ya Mozart La Para está teniendo incidencia. Y estamos viendo que ya Mozart La Para ha logrado retomar el control. Y ahí está, señor. Yo quiero ver sus opiniones. Quiero ver qué usted opina. Qué usted piensa de esto. ¿Está usted de acuerdo con el planteamiento de que Mozart La Para ha sido el mayor beneficiado tras Yailin apagarle el sonido a Alexandra MVP? Comenta ahí debajo. Bye bye.